pertanyaan mahita baik ture pikiran nami unang mapar lao tunada saya patinggil pinggol nami tunghatam asa lampu atu si ami. Amin. Shalom. Selamat pagi di hamu mahina holongan itu hata Yesus Kristus. Tatangi hom hata itu hata sadarion di hari Sabtu tanggal 3 Februari 2024 di mana tersurat di Matius 7 ayat 25. Ia robe udah potir mangalatak petak kuju jala purpe haba-haba manodong bagasi dan nama rupak ay batu mamak do haujakanna. Topik Kristus Yesus do ojahan ningolutan. Molo mabangun sadajabu manang bangunan na barzolo dietong manang di pamanat akka pada bagas ima mabangun pondasi ni bagasi. Molo danteng ka paretongan ni pondasi manang songot dia beba ni bangunani saiboy do gawe marupak manak sega bangunani aladang khot ujahan ni bangunani. Molo robe haba-haba manang adong gempa pitur sega do bangunani aladang khot pondasi ni bangunani. Suasoni do dihita halak na porsi atu tuhani. Molo dang khot ujahan ni ngolutai saya murado rupak manak sega ngolutta ditikki madalani akan masa siga rupari ikon hot do fauzahan ni ngolutta asa margogo jala hot do kapor siauta mangarup saluhut namasa di ngolutta songo dia masa hot fauzahan ni ngolutai alusna ima ikor ringgas mahita majaha kata di debata dohot manglahon atanai sarubadoi somo sada piso nasai terus diasa lam tazondo pisoi songonido ngolu ni harap nasai ringkas majaha kata ni debata saya jumpa ngibana do dalam do tabisiukon di nama ngado bisa lugut namasa di ngoluna alai molo bakol jala maul hita majaha kata ni debata saya daudo hita sian abisukon jala marukil molo mangadobi hamaolon nang sitaonon saya toktong ma hot hita marujahan di Kristus Yesusi marhite nama jaha hatani debata. Amin. Songonima pamakulingion ni tuhata tuhita tuhata ma matungani hita di ulau sadarion oras